رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. ТӀалут вуьйцуш хьадогӀуш ду вай, хӀара тахана лераш долуш долу дийцар кхунна чекхдер ду, ТӀалут вуьйцуш долу дийцар. КхидӀа дуьйцуш дерг Дауд-пайхамар вуьйцур ву, иншааллахӀ. ХӀинца сан хӀокху дийцарехь тахана лера вай дуьйцур долуш долу хӀума Даудна тӀекхочуш ду-кх вай. Гучувала везаш ву, хӀинца гучуваьлла вац иза. И Дауд гучувалале йолуш йолу ахьдас ю хӀокхо юьйцуш хилла долу хӀумаш. ТӀалут мила вара? ТӀалут паччахь вара. Иза Бану Исраилаша шайна юкъахь хилла волуш волу пайхамаре, иза тхо Джалут бохуш, иза Делан мостагӀчо тхо эша а дина, тхоьгара латта хьа а даьхна, Табут бохуш йолу шайн и сундук юй, Муса-пайхамар йисина хӀумаш чохь йолуш йолу, Хидр, чи Харун-пайхамар, Муса-пайхамар йисина йолу хӀумаш чохь йолу. Иза хьаяьккхина, дийцира-кх вай иза. И ТӀалут а, иза пайхамар, Ӏалайхиссалам, царна хилла волу, АллахӀ Деле деха а дехна, царна юкъахь хаьржина волу церан паччахь ву-кх ТӀалут, тӀехӀоттина. Иза Бану Исраилашна тӀехӀоттина паччахь ву иза, иза паччахьийн куьйга кӀелахь вовшах цхьа барт бина, цхьа эскар хила дезаш ду царах, иза Джалутана дуьхьал бахархьама. Цундела хӀокхахь вай дуьйцуш дерг ТӀалутца и эскар кечдеш ду. أي يعد قومه للجهاد ويخرج بهم للمعركة боху хӀокхо. И ТӀалут шен къам гӀазотана кечдо цо, иӀдад бохуш долу хӀума кечдар хьадуьллу, хӀинца гуллал аьлла кечбеш бац цо уьш. ТӀамана хӀинца тӀом бан мегар ду хьуна аша аьлла кепара, ийманца долуш долу хӀума, гӀиллакхца долуш долу хӀума, ницкъаца долуш долу хӀума, герзаца долуш долу хӀума, массо а хӀума кечам бан безаш бу-кх цигахь. ويخرج بهم, уьш эцна маӀракатана, цаьрца на поединок, тӀом бан араволуш ву иза. Цундела боху кхо: وعمل طالوت على توحيد قبائل وأسباط بني إسرائيل боху цо. وإنشاء مملكته في الديار التي تحت أيديهم وحكم فيهم بشرع الله. ТӀалутца бина болх церан дерриге тайпанаш, Бану Исраилаш юкъахь бекъабелла болуш болу нах цхьаьна тоьхна цо. Цхьаъ бина цо царах. АллахӀ Делан шарӀ хьукам деш, керла пачхьалкх дӀакхоьллина-кх цо. Бану Исраилаш эшина волуш волу ТӀалутана, Джалутана дуьхьал тӀом бархьама. وقام طالوت بإعدادهم للجهاد في سبيل الله والاستعداد للمعركة الفاصلة بينهم وبين أعدائهم. ХӀунда кечбеш бу цо цу кепара? Вай хӀинца кӀезиг дац, вай хӀинца тӀом бан мегар ду аьлла дӀа ца бахана уьш. ТӀаьххьара бакъо а, харцо а къаста езаш йолуш йолу маӀрака ю царна юкъахь хила езаш. Ай, ицу меттехь уьш эша, хьан эша аьлча, кхин цӀа толар боцуш, дӀахӀуьттур болуш кепара ду уьш, эша йиш йолуш бац уьш. Цундела иза маӀракатана, маӀракатта церан болуш болу тӀом бу, поединок олу цунах, кечбо беш бу цо, وبذل في ذلك جهدا كثيرا شاقا, дуккха къахьегна-кх цо уьш кечбеш, боху цо, لأنه, хӀунда, يتعامل مع قوم لا يتجاوبون مع من يربيهم ويعدهم ويرتقي بهم نحو الأعلى. ХӀокхо хӀинца буьйцу берш Бану Исраилаш бу. И ТӀалутан куьйга кӀелахь болуш болу къам хӀун къам ду, боху цо? Шайна тӀехӀоьттина волуш волу паччахь валахь, пайхамар валахь, цо шайга диканиг аьлча, маслахьат хир долуш хӀума уьш бигча, мелла а хӀара шарахь лакхара хир ду шу баьхчий, цара аьлларг деш болу нах бац уьш. Бану Исраилаш даиманна шайна тӀехӀоьттина волуш волу пайхамар хилчий, мила хилчий, цунна дуьхьал бовлуш Ӏедал долуш нах бу уьш. Иштта уьш болу дера, кечбан безаш бу-кх уьш. ولما انتهى الملك طالوت من تعبئة وإعداد قومه توجه بهم للمعركة الفاصلة مع أعدائهم. Ай, тӀадам тухуш, окончательный йолуш йолу маӀракатана и шен къам эцна кечбинчул тӀаьхьа араваьлла, боху хӀокхахь, хӀокху тӀе вайна доьшуш долу аятехь. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. ХӀокху меттехь уггар хьалха зуьйш бу уьш. Хьалхара экзамен ю царна. Зуьйш, стенца зуьйш бу уьш? فلما فصل طالوت بالجنود. فصل бохуш дерг, فصل طالوت بالجنود бохург, خرج بالجنود من بين الناس وابتعد عن أماكن إقامتهم бохург ду. И шен эскар а эцна, нахана юкъара дӀа а ваьлла, уьш Ӏачу меттера мелла гена ваьлла дӀавахара и бохург ду. وقطع بهم مسافة بعيدة, йоккха расстояние дӀавахана иза, متوجها بهم إلى أرض المعركة, шаьш тӀом бан безаш йолчу метте уьш эцна, أي فصل бохучун маьӀна ду иза. إن الله, аьлла-кх цо, АллахӀ Дала, مبتليكم بنهر, цхьа хинца охьадогӀуш долу хи, река, цуьнца зуьйр ду шу, فمن شرب منه, иза хи чуьра цо ша вуззалц кхачам болуш кхин малахь, فليس مني, и шех вац шуна, ай шеца тӀеме вогӀур волуш вац шуна. ومن لم يطعمه فإنه مني, делахь, вуззалц кхачам болуш цо и ца малахь, и ву шуна шеца вогӀур верг, إلا من اغترف غرفة بيده, делахь массарна бакъо елла-кх цо кенахь мала. ХӀара кенахь хьаэцча, и хьалаайбан мелча муха хир дара, уьццал мала массарна бакъо ю шуна, цуьла сов ваьлларг шеца вац шуна аьлла. فشربوا منه إلا قليلا منهم, царах цхьа кӀеззиг болчара ца молуш Ӏадийла уьш, ТӀалутас бохург а дина, дукхах болчара мелара и боху. Иза церан дӀабоьлхуш болу некъа хир ду. Делахь и ТӀалутина, иза АллахӀ Дала шу зуьйш ду хьуна аларра, и ТӀалут пайхамар ву аьлла вайна хьадеана хӀума дац. Пайхамар ву олийла дац вай иза, вайна тӀедеана, хьадеана сахьихь долуш хабар ца хилча. ХӀунда аьлча хӀокху аяташкахь боху и пайхамар вац, тӀехӀоьттина паччахь хилла ву и, малик хилла ву иза. Пайхамар ву аьлла билгалдаьккхина хӀума дац вай цхьа а. Муха хиъна цуьнан? Аллаху аӀлам, иза АллахӀ Дала шена луучу кепара хаийтина цуьнан цхьаъ делахь. Муса-пайхамаран нанна илхьам дар санна, масалан. Я иза АллахӀ Деле тхуна юкъахь цхьа паччахь билгалваккха олучу хенахь, царна юкъахь хилла волуш волу пайхамар ша валале, дӀавалале, и цуьнга хаам бина хила тарло цо АллахӀ Делан пурбанца. Иза шиъ хьал хила йиш йолуш ду. Юха цигахь долуш долу хи иза من مبهمات القرآن ду. Къуръано вайн билгалдаьккхина дац и хӀун хи ду аьлла. ТӀаккха вай еха гӀуллакх дац, и хӀун хи ду те бохуш, и леха Дала вайна аьлла а ца хилча, и сахьихь долуш хьадисехь вайна деана а ца хилча. Делахь иза Ардул Мукъаддаса, иза священный, и латта Ардун, Палестин, и йолчу меттера долуш долу хишах цхьа хи хилла иза, цул тӀе дӀадаьлла хила тарло иза, я хӀинца долуш долу Урдун бохуш долуш долу хи, иза хила тарло иза. Аллаху аӀлам. Иза вайна цхьа хиъча, вай цхьа даржехь ойбар долуш, ца хиъера аьлла, вайга жоп доьхур долуш хӀума дац иза. أي من شرب من النهر شربا وعب منه عبا. عب бохуш дерг, ارتوى бохуш маьӀна ду-кх. То есть, шен кхачам болуш, кийра буш, хи ду, хи къурд-къурд аьлла, къурдаш беш дӀамалар ду-кх иза, عب бохуш дерг. Амма غرفة аьлча, и вай ма-аллара, кенахь малар ду. Меттехь иза хи чуьра, иза охьадогӀуш долу, иза река ду иза, иза татол эр ду вай цунах, татол чуьра цо хи малахь, هذا ليس مني، ليس من أهل ولايتي ولا طاعتي, шена муьтӀахь вац иза. Я шен вилаят, шен куьйгалла бухула дӀаваьлла ву иза. ولا من المقربين عندي, я шена герга веана, шена гергарчарна юкъахь вац иза боху цо. Иза мелла шена гена вала везар ву. ХӀокхахь йинарг хӀун ю, ифраз, фарз ю-кх, фарз бохург ду, сортировать беш бу-кх цо уьш. Я ли отделять боху, цхьа къаствар маьӀна ду фарз, я диканиг вочух къаствар муха эр дара, и маьӀна ду иза. Иццехь, иза ТӀалута шен къам зийна, хӀунда зийна? Шена муьтӀахь хир воцург юкъара дӀа а ваьккхина, шена муьтӀахь волчунца иза тӀеме вахархьама. ХӀунда аьлча, فمن شرب منه فليس مني، فالذي يشرب боху цо, ويعب ويرتوي من الماء يفقد حقه في الجندية. Цо ма мала бохушехь, мала а мелла, шен вуззалц шен кийра бузош цо хи малахь, иза эскар юкъахь хила хьакъ дӀадаьлла цуьнан. ولا يكون جنديا في جيش المؤمن, муъминнех эскар юкъахь эмло хир вац цунах. ولا يكون مني ولا من أهل طاعتي، لأنه في شربه من النهر يكون قد عصى الله. ХӀунда и ма мала бохушехь мелча АллахӀан Ӏеса хилла иза, وخالف أمره, АллахӀан амар дохийна цо. Итт шен зерах, итт экзаменах, оьрсийн маттара аьлча, чекх ца ваьлла иза. ونحن, боху кхо, مقدمون على معركة من الأعداء, вай эскар мостагӀчунца тӀом бан доьлхуш ду, لا ننتصر فيها إلا بطاعة الله, цигахь толам вайна хир бац, нагахь санна вай Далла муьтӀахь дацахь, боху цо. АллахӀ Далла Ӏеса долуш толам хир болуш бац вайна. А шу Ӏеса хилла, цундела шу Ӏад Ӏа дезар ду. وإذا كان في جندنا, боху кхо, من عصى الله أو في جنودنا, тхан эскар юкъахь АллахӀ Делан Ӏеса волуш цхьаъ валахь, فقد يكون هذا سببا في الهزيمة, уьш эша бахьанашах бахьана ма ду иза, боху. Иза даимана ду, иза суннатул хьаят ду, иза дахарехь, массо а хенахь, испокон веков истори хуьлуш хӀума ду иза. Хьо Дела цхьаъ веш волуш, АллахӀ Далла муьтӀахь волуш, Дала бохучу юкъа гӀортахь цигахь гӀо хуьлу хьуна, хьо Ӏеса волуш, хьо цига юкъа гӀортахь эшам хуьлу хьуна. ومن لم يطعمه فإنه مني, аьлла цо. ومن حكمة طالوت وموهبته القيادية. Иза ТӀалутан хьикмат, мудрость бохург ду-кх иза, вай юьххьала вуьйцучу хенахь АллахӀ Дала Ӏилма ницкъ белла цунна элира-кх. Ӏилманца ду хьикмат, мудрый хилар. Хьикмат олуш долу хӀума, деш долу хӀума шен меттехь дар ду. Иза ТӀалутан хьикматах وموهبته القيادية, къияда, цхьа полководец олу цунах, къаид вуй, эскарна хьалхаваьлларг ву иза. И говзалла цуьнгахь хиларра, أنه أجاز لكل جندي أن يغترف بيده غرفة واحدة. Массарна кенахь мала бакъо ялара, иза цуьнан хьикмат ду боху цо. ХӀунда? إلا من اغترف غرفة بيده. هذه الغرفة, غرفة бохуш дерг кхузахь кенахь малар ду, чоь яц иза, بيده, ицу меттехь шен хьагбелла болуш йолу кийра мелла паргӀат боккху цо. ويأخذ بها بعض حاجته إلى الماء, шен хин долуш долу хьашт цхьа кӀеззиг кхочушдо цо боху. Иза ма мала аьллачунна, цунна дина долу нехьех юкъардаьккхинарг ду иза, хӀунда аьлча иза хӀора эскарна цхьа кӀеззига меттиг битархьама. وقديما قيل боху, хьалха Ӏарбоша кица далийна хӀокхо: إذا أردت أن تطاع فاطلب ما يستطاع аьлла. Хьайна муьтӀахь хила лаахь, цуьнга далур долуш долу хӀума де, цуьнга далур долуш долу хӀума ала цуьнга аьлла. Ахь цхьана хӀуманца амар деш делахь, цуьнга далур долуш долу хӀуманца амар де, тӀаккха муьтӀахь хир ву хьуна, далур доцург ма ала аьлла. ТӀалута аьлларг массаьрга далур дерг ма ду, цхьа а вац и далур доцуш. Делахь церан дегӀан лаам хьалха а баьлла, и шайн Делан амар дохо даимана марзбелла болуш болу. Иштта шайна хьалхаваьллачун амар дохо даимана марзбелла болуш болу. Уьш, иза дегӀан лаам хьалха а баьлла, цара дукха болчара и амар кхочуш ца дина, цхьаболчара кхочушдина иза. وخلاصة كلام الراغب, ай, РагӀибас бохург ду, إلا до ومن لم يطعمه бохуш долуш долу дош ду иза. Иза юуш йолу хӀуманна лелош ду, делахь хи маларна лелийна-кх и хӀоккхахь. И хӀунда далийна аьлча, РагӀибас боху, и молуш, ша деа молуш делахь, я яам юуш цуьнца молуш делахь, и муха молийла цо, иза кенал сов даьккхина мала мегар ца хилара, и цунна аьлла ду иза боху. И шолгӀаниг يطعمه бохуш дерг дала дара. Кхин маьӀнаш далийна вайна, дерриге маьӀнаш дуьйцур дац. Цул тӀаьхьа: ومن حكمة نهي طالوت للجنود عن الشرب من النهر. И ма мала аьлла царна нахьи дарра кхин хӀун хьикмат догӀу-кх, шолгӀа боху цо. Кхин ма мала, дукха ма мала алара цо. أن السير إلى الحرب يؤدي إلى عطش الجنود боху. ТӀеме воьдуш бу уьш хӀинца, маӀракат ю, царна юкъахь лата безаш бу уьш, эскар хьаглур долуш хьал ду-кх иза. فإذا شربوا الماء الكثير, нагахь санна дукха малахь цара, قبل خوض المعركة, и шаьш тӀом балале хьалха. ضعفوا وتكاسلوا, гӀеллур бу уьш, мало хир ю цаьргахь болу. وقضي على نشاطهم, нашат дан церан активность ю, ницкъ хилар ду, и ницкъ мелла гӀеллур бу церан боху. Эцу хино дегӀ даздийр ду церан боху. Хино дегӀ даздича, баха луур дац царна тӀаме. فكيف يحاربون وهم على هذه الصورة؟ Эцу суртехь болуш муха бийр бу цара тӀом? فأراد طالوت أن يبقيهم على نشاطهم وحماسهم وقوتهم. И шайн ницкъ цаьргара дӀа ца балийтархьама, АллахӀа ТӀалутса царна иза кенахь мала бакъо елла, хӀунда аьлча иза кхачам болуш ду церан. Хьашт кхочушдина цу хино. Церан дарурат, церан необходимо долуш долу, гатто йолуш долу хӀума, и цунна, и дӀакъевлина цара. И хи маларо. Амма дукха малахь уьш мелла мало йина гӀур болуш бац цига. Ӏала кулли хьал, эцу меттехь и экзамен царна йинчул тӀаьхьа ТӀалутица тӀехӀиттина болуш болу эскарх дукха йолу часть, дукхаберш ТӀалута шу хӀинца тхуна хьашт дац аьлла юхабахийтина, шу тӀом балур болуш дац аьлла. Шен бохург а дина, эцу кенахь а бай хи ца мелларг шеца цхьаьна кхин дӀавигна. Уьш эцна эцу хин дехьа а ваьлла, эцу маӀракате кхин дӀавахана-кх иза. وعدد الأكثرية المخالفة التاركة للجيش مبهم боху-кх. Юхаваьлларг, эцу хи мала а мелла юхаваьлларг мел вара те, вайн билгал дац иза. И мала а ца молуш, цуьнца цхьаьна кхин дӀаваханарг мел вара те аьлча, иза а билгал дац вайн иза. Мелла а хилла-кх уьш. Делахь вайн билгал дерг хӀун ду, тӀаьхьо дуьйцур ду вай. Уьш хин дехьа а бевлла, хин дехьа бевлча эскар, шайн эцу мостагӀчун Джалутин, эцу керстанех эскар, дуккха нах цигахь гулбелча, ونظروا боху إلى أنفسهم فإذا بهم قلائل, шайга хьаьвсира уьш боху. Цаьрга а хьаьвсина, шайга хьаьвсина уьш, уьш хи ца молуш дехьа бевллаш боху-кх вай хӀинца буьйцурш. وهنا حدثت مفاجأة боху цо, أخرى خطيرة مذهلة. И меттехь керла неожиданность ю-кх مفاجأة. Керла кхаъ хилар царна боху. ХӀун ду иза царна хилларг? فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا, цуьнца цхьаьна ийман диллина, ТӀалутца цхьаьна уьш хих дехьа бевллачул тӀаьхьа, قالوا боху. Царах дукха болчара юха, бисинчарах дукха болчара бохуш ду иза: لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. Уьш дукха а хетта, шаьш кӀезиг а хетта, шаьш хьала вахьа оьшур ду. ТӀаккха эрна цу юкъа дахана къахьегна хӀун ду оха аьлла, и Джалутана дуьхьал а девлла, тӀом бан тахана ницкъ кхочуш дац тхо аьлла, дукхаберш юхабевллера тӀаккха боху цара. Иза кхин фарз ю. Фарз хӀун ду элира вай? Фильтрация ю-кх иза. Сортировать беш бу-кх цо, диканиг вонах къастош. Иза дукха болчара аьлла. Иза аьлларг хӀун ду, дуьххьала шайна цхьа паччахь везар, цуьнан тӀаьхьа а хӀиттина, тхо эцца Джалутица тӀом бийр бара оха, тхайна бина бо ницкъ оха дӀа а доькъур дара баьхна, шайн пайхамар цара доьхучу хенахь, иза пайхамарс хӀун аьллера цаьрга, вайн дагадагӀахь: «قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا», аьлла. И тӀом бе аьлла хан тӀекхаьччул тӀаьхьа тӀом ца беш юха-м девр дац те шу, аьллера-кх цо, иза пайхамарс. ХӀинца хӀоккхахь цо аьлларг ду, юхабевлла уьш. ШозлагӀа юхабевлла-кх. Иза бисинчарах а дукхаберш юхабевлла-кх. Ат-тасфия ю иза. Тасфия, и эскар цӀандеш ду АллахӀ Дала. Догехь хи тӀекхаьччий цӀандина АллахӀ Дала и эскар, ткъа меттехь и дуьхьал кхетта волу мостагӀа дукха а хетта, юхабевлча иза меттехь цӀандина иза. Делахь а биснарш муьлш бу хьуна аьлча, قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. يظنون, Къуръан тӀехь дукха хьолехь يعلمون бохуш, якъин маьӀнехь деана. Ай, билггал хаьара царна бохуш маьӀнехь деана. Делахь хӀоккхахь шинне кепара маьӀна ду. Нагахь санна вай يعلمون бохуш маьӀнехь дала до-кх иза, тӀаккха къематдийнахь долуш долу хьал хир ду иза. Нагахь санна يظنون бохуш долу шен бабехь, шен маьӀнехь хьаладала до-кх вай, يظنون бохург хеташ, суна иштта хета бохург ду, занн. Цуьнан казаться деш долу хӀума ду. Амма يعلمون билггал якъина хууш дерг ду. Хууш дерг хӀун ду, къематдийнахь массарна а догӀур дуй хууш ду-кх царна. Амма يظنون, иза шен маьӀнехь вай аьлча, иза Джалутан дуьхьал лата а летта, гӀазот тӀехь шаьш кхалхаре сатуьйсуш, يرجون маьӀнехь дер ду, сатуьйсуш бара уьш бохург ду иза. И маьӀна а даьккхина цхьаболу Ӏеламнаха, важа маьӀна а даьккхина цунна. Ӏала кулли хьал, и шиъ маьӀна дика ши маьӀна ду. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله, АллахӀ Далла хьалха шаьш хӀуьттуьйтур хилар хууш болчара, كم من فئة قليلة боху, мел кӀезиг тоба ю-кх, غلبت فئة كثيرة بإذن الله, дукха йолу тоба Делан пурбанца эшна. Ай, мел шаьш кӀезиг делахь а, толам луш верг АллахӀ Дела ву боху цара. Уьш мел дукха хилча а. كم хабария ду хӀокхахь, للتكثير ду-кх иза, كم من فئة قليلة аьлча, мел дукха ду-кх. В истории мел дукха хилла-кх уьш боху. Тахана вайна дуьххьара а дац, вайна тӀаьххьара а дац, вайна хьалха дукха хилла боху цара. عدد الثابتين مع طالوت بعدد الصحابة في بدر боху хӀокхо. ХӀинца мел вара те и тӀаьххьара, и цуьнан царний, ТӀалут царний саца а сецна виснарг мел вара те аьлча, Барраъ бин Ӏазиб бохуш пайхамар, Ӏазиб бохуш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабичо, Бухарис дийцина хьадис ду хӀара, Ӏан Барраъ бин Ӏазиб, Барраъ, Аль-Бараъ бин Ӏазиб ву иза. كنا أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم نتحدث, боху цо, шаьш дара боху тхо, пайхамар асхьабаша дуьйцуш дара тхо, أن عدة أصحاب بدر على عدة أصحاب طالوت. Бадрангахь керстанашна дуьхьал долу тхан число, численность, и ТӀалутан царний хилла долуш долу эскари изза численность яра-кх тхан боху. Мел хилла Бадрангахь? 313, 14, бидӀа, ну, от 13 до 19 хилийта, 313, 314, уьццал бу-кх уьш. 313, 313 хуьлийла уьш. Уьццал хӀокхахь хилла уьш. И Бадрангахь хилларш шаьш уьццал дара боху. Дукха бац-кх уьш. Делахь царна дуьхьал деана долу эскар, чӀогӀа дукха эскар хилла. ХӀара хьадис Аль-Барраъ бин Ӏазибас дийцина ду, мавкъуф ду хӀара, сахьабичун къовл ду-кх хӀара. Делан Элчано аьлла аьлла дийцина дац цо хӀара. Делахь хӀара сахьабичун къовл ду, Бухарис хьадалийна ду хӀара. Бухари хьадисехь ду хӀара, сахьихь хилар билгало ю хӀара. Аллаху таӀала аӀлам. Хууш верг АллахӀ ву. Юха шаьш эскар дуьхьал бевлла тӀом балале цара дина долуш долу доӀа хӀун ду? ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا, ай, ولما برزوا لجالوت, Джалутан дуьхьал тӀеме шаьш маӀракате тӀом бан уже кийча долчу хенахь, цара боху: ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. И кхо хӀума даьхна цара. Иза шен мартаба тӀехь, шен мархьала тӀехь, шен порядкехь даьхна ду-кх, шен низамехь. ХӀунда аьлча уггар хьалха оьшург собар ду. Собар хилчий бен ког сецар бац тӀемехь. И тӀемехь ког сецчий бен толам хир бац. Ай, тӀаьхьа догӀург шен хьалханчу, хьалхахь долчунна цуьнах хӀоьттина ду. Дуьххьал أفرغ علينا صبرا аьлла, и собар тӀе доссаде ахь тхуна боху. ХӀунда аьлча собар оьшу меттиг ю иза. ХӀорш кӀезиг бу, вуьш дуккха а бу. Ицу меттехь собар оьшуш дера, АллахӀ Деле шайна собар доьхуш бу уьш, ицу меттехь шаьш юха ца довлийтар. Собар хиллачул тӀаьхьа тӀом дӀаболабелча, и тӀемера юха ца бовлархьама, букъ ца тохархьама, وثبت أقدامنا боху, тхан когаш совцаде ахь боху. Когаш совцаде ахь бохург прямой маьӀна даьккхина цхьаболу муфассирунаш, действительно, когаш аьлла. Цхьаболчара цигахь лууш дерг дегнаш ду аьлла. Дог сецчул тӀаьхьа ког сецадер. Шиъ маьӀна хила йиш йолуш ду, والله تعالى أعلم. ТӀаккха бен АллахӀ Дала толам луш бац. وانصرنا على القوم الكافرين, иза керстанашна тӀехь толам ло ахь тхуна. ХӀинца хӀара дуьхьал даьлла долуш долу эскар, иза Джалутина, иза тӀемехь, иза эскар юкъахь цхьа жима къонах ву гӀараваьлларг. билгалваьлларг, и жима къонахчо вийна ву и Делан мостагӀа Джалут. И вийна волу и жима къонах, цуьнан цӀе хӀун хилла аьлча, Дауд хилла. Даудца вийна ву иза, Джалут. Дауд ицу меттехь пайхамар вац. Дауда ТӀалутан эскар юкъара цхьа тӀемало ву-кх. Делахь а ийман долуш, онда волуш, ницкъ болуш, хьекъал долуш, кхетам болуш тӀемало ву иза. И цо и Джалут вен вийна, и Джалут вийна вийначул тӀаьхьа и тӀом бусалба нехан толам хуьлуш дӀа а бирзина. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала иза Даудах пайхамар вийр волуш ву. ХӀумма аятехь деана ду иза: «وقتل داود جالوت», аьлла. Дауд Джалут вийра-кх аьлла. Дауд иза пайхамар вац. Пайхамар волуш вийна вац цо иза, пайхамар хилале вийна ву цо иза. Цул тӀаьхьа, إن شاء الله تعالى, вай и Дауд пайхамар вуьйцуш кхидӀа гӀур ду. Тахана хӀумма меттехь вай хӀара тоуьйтур ду. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.